Олорон үгүс киһи ыйытар розыгрышка хайдах кыттабын диэн. Олус борустуой. Бу нүөмэргэ Сбербанк картата холбоно сылдьар. Онно ылаҥҥын биирдии билиэт биэстии мөһөөх. Онлайн нөҥүө ыытаҕын. Сбербанк онлайн. Онно ыытаргар Саамай главнайа бэйэҥ нүөмэргэ уруйаҕын, сотовай нүөмэргин. Ол сотовай нүөмэрин бэйэҥ билиэтин нүөмэрэ буолар. Ол эбэтэр икки билиэти ылар буоллаххына биир тыһыынчаны ыытаҕын, холобура биирдэ мөлүк ыытан биэрэҕин. Уону ылар буоллаххына уонна хос-хос ыыппакка эрэ биирдэ ыытан биэрэҕин. Ону бука баалыста өйдөөн сотовай төлөпүөнүн нүөмэрин суруйаҕын. Ол суруйбутун эн билиэтин нүөмэрэ буолар. Хас устууга билиэт баар даҕаны ол эн нүөмэрдээх билиэт буолар. Ону мин кассирбы бааҥкатыгар угабын, буккуйан-буккуйан күрүчүөгүнэн таһаарабын. Уонна эйиэхэ ол нүөмэргэ эрийэбин, эн быһа күүрдүн диэн. Ол нүөмэр арахса сылдьар, заблокированнай, кини сибээскэ суох да буоллаҕына, ол нүөмэр кыайыылааҕынан буолар. Онон бука баалыста диэн болҕомтолоохтук угун уонна быһахха быһах оонньуутугар кыттыһын. 31 чыылаҕа бу ый бүтэһик күнүгэр, тохсунньу 31 күнүгэр Мырдыка Уус диэн YouTube каналга оонньотобун. 15 быһаҕы.